An darláidéag go bhí jóil. Tá an tabhairt Oráisteach a géiríad féinach athchruthú mar eagraíocht creidimheach a tar san cearta creidimh agus cultúir na Protestantach a chaomhnú. Tá sé seo iontach agus cuirimid fáilte a bhí sin. Tá sé géire a chur an jóil nach bhfuil intub ach buíonn go hainnéir atá géire siúil chun seirbhísí eaglaiste Seacaib. Tá leithéid ann ná ach tá sé seafuideach iarracht a dhéanamh a chur an jóil gur beidh sin amháin atá gceist leis an ábhairt Oráisteach. Ní féidir an stair a aiscríomh go himleán, an chuid is mód a saoil ba eagraíocht ar son orlabhas na Protestúnach iad agus ní chun corm na féine a chó idir Protestúnaí agus Caitlicí. Ach mar sin héin, má tá siad an isir son corm na féine, cuireann fáilte a bhí sin. Seans má tá ghlacha leis an gcuincheab go dticfear go gcathair meas bheith ann do gach cultúir in éiring, cultúir na Gael san áireamh. Amárach ba an tabhairt ag marseáil ar fud a tuiscirt. Gon chuid is mó ní chrutha sin feibar be ach i gcomhráid beidh siad na grábhspáirne idir an dá phobal farír. Tá an ceart ag pobal náisiúnacha agóidteach a dhéanamh a gcuine an ábhairt ná, agus gúil sé síochananta. Is mór a trua nach bhfuil an tabhairt Oráisteach sásta labhairt na náisiúnaí áitiúla chun iarracht a dhéanamh teacht ar chuaontas maidir leis na mórthúilta seo. Déanann sé sin a bheag go gcaint faoi chorm na féine, agus cuireann sé seanmhigóideacht an ólábhais i gcuimhneáin. Mar sin héin tá roinnt grúpaí náisiúnacha a buint miúsáide as na mórthúilta seo chun pointí politiúla a dhéanamh i chró feibanna nuair nach bhfuil mór an áin le bheith tóicí faoi a churbe. Níl cúisir bille sin. Ba chóir mas féidir a churbe ligans gon ábhairt a gcuid mórthúilta bheacab gan bach agus neamhar de dhéana dhiab mas gá. I ndearan na dála, bheadh an cair san corm na féine go chultúir na Gael sna séachanta a bhaidne éasca mar amach aontaachtaí ábhairt rá go mbíonn baic ar chultúir seach go féin. Níl sé éasca bheith gabhar chur gcuine ag cileoire mórt ar do phobal ag cileoire cá a chuir deireadh le saoirse creidimh in éiring agus a chuir cultúir na tíre faoi chois. Ach an námanna caithmuid chur suas le rudaí nach daithníonning. Sin in éagsolacht agus sin in éar nua, an glas, an Oráiste agus tarsú leis an bán eatrab.